Tlhowan ditsebe melorate mafoko a mmoki. Ke tshwaretse fela go le gonye ke raya setoki tswai fela la poko ka nna poko ke sa ya belwa ke tsile go etsa baboki. Pelo ya me e loilwe ke dipheko tsa sekoba ke tlharapa le lelele mosimane wa maitase batana wa Mokoba. Ka mere we epile tenteng ganoka ya thamalakane ka yona a ntshira pelo. Ke raya mere e meshibidu molekane, mere ya lorato le le tukang le galalela jaaka legala la motswere. Ka motho ke mo kgethile ka tota ka mo kgetha ka lorato. Ka lorato le sa thokisi pato ntho ya go sala fiwa ka mafu. Bontšhadinyana ba mo ikatametsa a ba latolela le penne letsatsi pelo tsa bona tsa thokofala fela ya ka kgama e namela mogobi mme a fitlhela o kwakwaletse. Tsa thokofala fela ya ka santlhoko. A re tshega se tsamaisa banna malapa a sale a thubega. Nna ke monna tia ga ke mosimanyana ke thakadu sepa matsatsa ke ikepetse mo ke ikepetseng. A re lorato le nja pelong jaaka seboko fa ke mo gopotse o motshwana. Ke rothisi keledi jaaka pula go le maru. Madi a siane le kwa tlhogong ka bonako. Asiana ya ka moeledi wa noka ya thamalakane e tsheletswe ke noka tse dikgolo. Khumagadi ya mebato ngwana o theka le molodi. A re ke mo rata fela ya ka ngwedi e rata bophirima le dinaledi. Ba re mofaufala tlhaloganyo ya kitso ke motlhoka leitlho la boraro. Lefatshe la le tshelelang la tle le moisi le dinaledi le fatsela ya tle e thatafale ka go montsha dikeledi ga kitla a ntatla. Rato la me mo go ene le lela semetsi a lewatle fa ene e le mogobe le kabo le tlhatsetsa ntle fa ene e le mogobe le kabo le tlhatsetsa